Ha lehˬ tuˬ jaˇ haꞈ sheˍ ve na pa, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo le a, G'uiˬsha awˬ bon pa taw leh teˇ pawˆ daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ shiˍ nyi chi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oˆ leh nyi heˆ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ ha teˇ g'aˇ ve leh ha awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo cawˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ sheˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, a nyi lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ha hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi Laˇ huˍ mvuhˇ lo chehˇ leh uiˍ jaˇ hkanˍ jaˇ sheˍ, hkanˍ jaˇ g'awˇ jaˇ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ a te leh shu hk'aw chehˇ leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ haˉ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a laˇ gaˇ sheˍ yaˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo shiˍ ve leh k'o, yawˇ sheh yawˇ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˇ leh a shaꞈ teˇ tcuh laˬ sheˍ awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ nyi ma g'a laˬ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ nyi ma taˇ miˬ viˉ leh, G'uiˬsha ga laˬ sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ miˬ viˉ. G'uiˬsha ha pehˇ jaˇ sheˍ G'uiˬsha, ha k'aˍ ve jaˇ sheˍ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ ga laˬ sheˍ nyi ma taˇ miˬ viˉ. Yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ saˍ laꞈ g'uˇ suhˍ yawˇ g'aw laˬ sheˍ Liꞈ hpu chi ve haꞈ dawˇ nawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu chi ve haꞈ maˇ g'aw sheˍ htaˇ, suhˉ kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ ve awˬ lawn haꞈ ce a k'oˆ maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Suhˉ kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ chi ve g'awˬ yawˇ G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ yuˬ leh yawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Suhˉ kaˍ paˍ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te a shu iˉ chaw ceuˬ ve suhˉ kaˍ paˍ hpehꞈ sheˍ le k'oˆ ve, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ ve suhˉ kaˍ paˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Heˍbrehˇ ve chaw ceuˬ ve paw hkuˇ suhˉ kaˍ paˍ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, yawˇ G'uiˬsha haꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ sheˍ k'o G'uiˬsha yawˇ ve mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'aw hk'e te dawˇ mawˬ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˇ paˍ cawˬ jaˇ sheˍ, G'uiˬsha ha k'aˍ ve jaˇ sheˍ, G'uiˬsha dawˇ law gaˇ law pehˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ leh, dawˇ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ, hpawnˬ ve sheˍ yaˇ k'oˆ leh, tawˇ yaw ve sheˍ yaˇ-oˬ, mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh ve sheˍ yaˇ-oˬ. Kaˇ laˇ k'oˆ ve vision k'oˆ sheˍ leh, yawˇ ve vision awˬ hk'aw lo hpawnˬ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw, suhˉ kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ chi a shu shuˍ le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ haꞈ shuˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ chi ve, yawˇ hpeꞈ maˍ liˇ bawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aˬ lo chehˇ sheˍ le, paˍ moˍ cuˇ sheˍ lo ji chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ k'ai gaˇ leh k'ai sheˍ laˇ, yawˇ maˇ k'ai gaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ fawˉ mehˍ sheˍ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Domitian fawˉ mehˍ sheˍ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ yuˬ leh, oˇ lo paˍ moˍ cuˇ lo ke haw laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Lawˇ k'a nehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh tawˇ maˇ g'a, k'awꞈ maˇ g'a piˇ tuˬ, yawˇ oˇ lo chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e le, yawˇ ve mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve vision awˬ hk'aw lo hpawnˬ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ mehˆ htaꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ, awˬ ha teˇ hpaˍ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ha teˇ hpaˍ, yawˇ mehˉ caˉ awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ hpaˍ mawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Mawˬ ve sheˍ yaˇ pa taw yawˇ hpeꞈ maˍ liˇ chi bawˆ laˬ yaˇ-oˬ. Chi ve hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˬ shehˍ kehˬ laˇ suhˉ kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ chi ve le a, yawˇ suhˉ kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ yawˇ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ lo chehˇ sheˍ le awˬ lawn, yawˇ lehˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ suhˉ kaˍ paˍ tanˬ te laˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw hk'e le, yawˇ 621 BC htaˇ hawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon ziˆ ve awˬ yaˇ paˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa bon ziˆ mehˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 600 BC htaˇ hawˬ, 600 BC teˇ shaˉ teˇ htaˇ hawˬ yawˇ paw leh, yawˇ paw leh ve hk'aw venˇ ve hk'aw chehˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi ve awˬ hk'aw hk'e te venˇ shawˍ le ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o promised land k'oˆ sheˍ, promised land. Palestine ce leh Palestine chi awˬ hk'aw lo, a meh a, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'oˆ sheˍ a venˇ ve, Palestine leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ daꞈ chi sheˍ a meh liˇ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e te mvuhˇmiˬ nuˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ meh bawˇ sheˍ a, mvuhˇ htaˇ lo a, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ sheˍ, Palestine k'oˆ sheˍ leh, hk'e te a meh, maˇ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ a. Chi awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ iˍ leh yawˇ iˍ ve htaˇ G'uiˬsha hk'aw lo yuˬ jehˇ leh, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha leh gaˬ piˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hkawˇ hk'e te g'a mawˬ le. Yawˇ awˬ ha hk'aw lo le teˇ maˇ peuˬ teˇ maˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ mawˬ piˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ dawˇ sha ha leh sheˍ, maˇ g'a dawˇ kawˇ dawˇ hkiˬ tuˬ, maˇ g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ law kiˇ hk'e leh k'awꞈ mawˬ piˇ sheˍ yaˇ yoˬ. Hk'e te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ chehˇ leh, awˬ yanˇ hkawˇ hk'e te lo ve, ngaˇ ha heˍ chi suhˍ hk'awꞈ B.C. htaˇ hawˬ, Neˍbuˍkaˍneˍzaˍ, Neˍbuˍkaˍneˍzaˍ miˬ g'aˇ teˇ g'aˇ jawˇmawˇ te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ venˇbaˆ ponˬ nu teˇ hpaˍ tcuh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ aꞈ uˉ bawˆ hkanˍ sheˍ yaˇ, shawˍ te luˇ sheˍ yaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ shawˍ te luˇ ve leh, i hehˉ ve venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ te laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hehˉ chehˇ tcuh piˇ laˬ shawˍ te luˇ a htoꞈ ma pa taw le. I hehˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hkawˇ hk'e te le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ gaˇ baˬ sheˍ, G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ te leh, te pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha jawˇ maˍ piˇ sheˍ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha jawˇ maˍ piˇ sheˍ Neˍbuˍkaˍneˍzaˍ jawˇmawˇ miˬ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ moˍ maˇ tsuhˇ nuˇ sheˍ ve leh, huˉ bawˆ hkanˍ leh shawˍ bawˆ tuˬ hkanˍ sheˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ. Hk'e te i hehˉ chehˇ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e te laˬ haˉ leh teˇ pawˆ leh i hehˉ hk'aw lo shiˍ ve k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ce, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ce, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi ve a laˇ ngaˇ meunˍ hkawˇ miˬ g'aˇ chi ve shiˍ ve leh, shaw shiˍ ve leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh sheˍ yaˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve sheˍ yaˇ. Exile k'oˆ leh Kaˇlaˇ hkawˇ exile k'oˆ sheˍ lo gaˇ ve teˇ g'aˇ leh yiˇ maˇ gaˇ ve. I hehˉ taˍ haꞈ maˇ tcuhˍ maˇ mvuhˇ maˇ moˍ nu teˇ hpaˍ huˉ leh, shaw shiˍ ve leh, mvuhˇmiˬ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo huˉ chehˇ ve laˬ sheˍ i hehˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a tawˆ e maˇ geh ve leh, hk'e chehˇ ve laˬ sheˍ yaˇ. Chehˇ ve laˬ sheˍ yaˇ. A nyi na lo shu baˬ tawˇ lo, na lo shu ciˇ hkaˇ hk'aw chehˇ te leh meh, maˇ g'a tawˆ e maˇ geh sheˍ yaˇ hk'e chehˇ chehˇ yaˇ na lo. Mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ exile te leh hehˉ g'aˆ kuˇ leh leh, hehˉ g'aˆ kuˇ leh maˇ chehˇ ve leh g'aˆ kuˇ leh mvuhˇmiˬ hk'aw g'aˆ kuˇ ve laˬ sheˍ yaˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'aˆ kuˇ leh hehˉ chehˇ ve laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi ve lo hkawˇ hk'e le, i hehˉ lehˬ, awˬ yanˇ chi ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lehˬ hkawˇ hk'e le, dawˇ haˍ jaˇ, dawˇ hkiˬ jaˇ, k'oˆ jaˇ, hkanˍ jaˇ, dawˇ te gaˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ sheˍ yaˇ hkawˇ hk'e le ve, i hehˉ chehˇ sheˍ mvuhˇmiˬ liˇ shu shawˍ bawˆ tuˬ hkanˍ ve yoˬ. Shu shawˍ te luˇ ve yoˬ. I hehˉ bon law kiˇ bon yehˬ teˇ hpaˍ liˇ maˇ cawˬ. I hehˉ bon liˇ law kiˇ liˇ maˇ cawˬ. Hk'e sheˍ a pa taw leh, i hehˉ chehˇ kiˇ miˬguiˬ liˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ liˇ shu shawˍ yuˇ ve yoˬ. Hk'e sheˍ a pa taw leh, i hehˉ dawˇ law kiˇ maˇ cawˬ shaˍ shu g'aˆ kuˇ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ dawˇ law kiˇ maˇ cawˬ ha sheˍ ve pa. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍseˍkeˍlaˆ tcuh kaˍ paˍ tawˇ hkawˇ k'oˆ laˬ sheˍ chi ve haꞈ g'aꞈ dawˇ ve dawˇ law kiˇ cawˬ sheˍ ve, a nyi haꞈ sheˍ ve pa. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le a, Yeˍseˍkeˍlaˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ le le a, taˇ dawˇ haˍ taˇ gaˇ haˍ. A nyi, a naˍ naˇ bui chi ve lehˬ, coronavirus chi ve pa taw leh a nyi teˇ g'aˇ teˇ kaˆ g'a chehˇ. Maˇ tawˆ e maˇ geh maˇ yiˇ maˇ la liˇ nyi ma taˇ luˬ, taˇ dawˇ haˍ. A nyi dawˇ law kiˇ cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le a suh te g'a sheˍ yaˇ. G'uiˬsha kanˇ paˍ iˍ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ. Tcuh kaˍ paˍ Yeˍseˍkeˍlaˆ Baˍbuˍlonˍ venˇ lo k'ai leh, yawˇ mvuhˇ miˬ uiˍ k'ai ce htaˇ, yawˇ awˬ miˇ tawˇ iˉ kaˆ law, a kaˆ law g'uiˬ po paˇ lo miˇ tawˇ lo yawˇ teˇ kaˬ lo chehˇ ce. Chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, a htoꞈ ciˇ ciˇ g'a mawˬ le. Suhˍ k'oˆ e, awˬ moˍ kuˬ hk'a biˇ cawˬ ve lawˬ hk'oˆ teˇ maˬ lo Awˬ ha hpu yawˇ shiˍ k'ai sheh k'ai sheˍ ce. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ haꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh shehˍ mawˬ piˇ ce. Shehˍ mawˬ piˇ shehˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, lawˬ hk'oˆ lo kehˬ tawˆ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le k'oˆ ve, awˬ g'awˇ kuˬ hk'a pehꞈ g'a cawˬ sheˍ g'a mawˬ ce. Awˬ g'awˇ kuˬ hk'a peu-eˬ chaw g'awˇ kuˬ, chaw g'awˇ kuˬ hk'a peu-eˬ ve chaw suh laˬ, chaw g'awˇ kuˬ hk'a peu-eˬ hk'a pehꞈ g'aˇ hk'a dehꞈ mehˉ caˇ chehˇ ve hk'a dehꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ce chaw g'awˇ kuˬ. Yawˇ Yeˍseˍkeˍlaˆ haꞈ Awˬ ha hpu shiˍ ve k'ai leh mawˬ tcuhˍ ve sheˍ yawˇ ve awˬ ha hk'aw lo, mehˉ caˇ hk'aw lo, yawˇ chehˇ chehˇ sheˍ hk'aw lo, yawˇ mawˬ tcuhˍ ve sheˍ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh mawˬ tcuhˍ ve sheˍ. Awˬ g'awˇ kuˬ ve teˇ hpaˍ le guˇ jaˇ ve ce, shawˍ guˇ jaˇ ve ce, guˇ le guˇ jaˇ. Hk'e sheh pa taw g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e te mehˉ Awˬ ha hpu chi hk'e k'oˆ ve te yawˇ haꞈ, chaw g'awˇ kuˬ chi ve haꞈ, chaw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ hpehꞈ ha laˬ, chaw yaˇ teꞈ hpehꞈ ve ha laˬ, chaw yaˇ k'awꞈ teꞈ te viˉ g'a ha laˬ leh k'oˆ leh, Yeˍseˍkeˍlaˆ haꞈ Awˬ ha hpu tawˇ chi hk'e te k'oˆ ve ce. Hk'e te Yeˍseˍkeˍlaˆ hk'aˬ hk'e te k'oˆ le. Yeˍseˍkeˍlaˆ yawˇ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi ve haꞈ te g'a tuˬ awˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh te g'a sheˍ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh te piˇ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu aꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ tawˇ uiˍ viˇ sheˍ yaˇ, yawˇ haꞈ tawˇ uiˍ viˇ sheˍ, yawˇ haꞈ hpu g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, yawˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Mehˉ caˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ha hk'aw lo g'a mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tawˇ yaw viˇ leh k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hkawehˇ k'oˆ le hkeh k'oˆ, g'uˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ hkeh le, yawˇ chi hk'e te k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh, G'uiˬsha-oˬ, chi htaꞈ nawˬ ceh tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, awˬ maw k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ-oˆ. G'uiˬsha yawˇ chi hkeh k'awꞈ k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yeˍseˍkeˍlaˆ haꞈ chaw g'awˇ kuˬ chi hk'a peu-eˬ haꞈ tawˇ yaw piˇ-oˆ ce, tawˇ yaw piˇ-oˆ. Awˬ maw k'o chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ ce. Ngaˬ G'uiˬsha tawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo shaˍ meuˉ keu leh, shaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ maw k'o ve teˇ hpaˍ haꞈ G'uiˬsha yawˇ tawˇ oˉ maˍ laˬ hk'a shuˍ, Yeˍseˍkeˍlaˆ liˇ na yuˬ leh tawˇ oˉ piˇ ce, tawˇ oˉ leh k'oˆ sheˍ hk'a shuˍ, awˬ maw k'o teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ viˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ le hkeh k'oˆ viˇ teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ hkeh le, chaw g'awˇ kuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ caˇ lo awˬ shaˍ teˇ hpaˍ lo k'awꞈ tcuh nawˉ ve ce, shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve ce. Lehˬ chaw hk'e te shaw hpehꞈ ce-oˬ. Awˬ g'awˇ kuˬ teˇ hpaˍ le, hkiˬ kuˇ la k'awꞈ hk'aˬ lo cuˬ lo ve shaw la leh shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve ce. Lehˬ shaw k'awꞈ tcuh la, la g'awˇ-e la g'awˇ, hkiˬ g'awˇ-e hkiˬ g'awˇ, la nawˬ g'awˇ-e la nawˬ g'awˇ, a kuˬ a kuˬ shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve leh shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve ce. G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ leh hkeh k'oˆ viˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍseˍkeˍlaˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ, G'uiˬsha k'oˆ maˍ viˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ hkawˇ na leh k'oˆ viˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'awˇ kuˬ teˇ hpaˍ le shaw k'awꞈ tcuh nawˉ leh, awˬ k'oˆ caˇ lo awˬ shaˍ teˇ hpaˍ lo shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve yoˬ ce. Mehˉ miˬ mehˉ caˇ chehˇ ve hk'e te shaw k'awꞈ tcuh nawˉ ve sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e le a shaꞈ maˇ te sheˍ, hk'e le shaw k'awꞈ tcuh nawˉ sheˍ leh mawˬ yaˇ ce. Hk'e te maˇ te heˍ, hk'e te pa taw leh teˇ pawˆ lehˬ, hkawehˇ te G'uiˬsha hkawehˇ te G'uiˬsha hkawehˇ k'oˆ ve le. Ngaˬ k'oˆ ve tehꞈ k'o, mvuhˇ haw lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, mvuhˇ haw nuˇ teꞈ hpehˇ peuˬ leh mvuhˇ haw nuˇ ve teˇ hpaˍ haw ve lehˬ, i heh awˬ to awˬ hk'aw lo kehˬ ve lehˬ, naˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kehˬ ve lehˬ, a shaꞈ k'awꞈ te ve ce mvuhˇ haw ve haw la ve lehˬ, hk'e te a shaꞈ k'awꞈ te ve lehˬ hk'e te la ve htaˇ, tuˇ a ve ce teˇ pawˆ lehˬ tuˇ a leh chaw a teˇ hpehˇ ve ce, chaw a teˇ shaw hpehˇ ve ce, mehˉ mehˉ caˇ chehˇ ve, tiꞈ lawˇ hkuˇ nuˇ ve, mehˉ mehˉ caˇ chehˇ ve chaw g'awˇ ku ve teˇ hpaˍ chaw shaw hpehˇ leh, shaw k'awꞈ teˇ tuˇ a ve ce, shaw k'awꞈ teˇ tuˇ a heh teˇ yanˇ htaˇ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ hkeh le. Maˆ muˍ nuˇ teˇ muˍ teˇ lawˇ lawˇ ve shaw k'awꞈ teˇ tuˇ a leh, mawˇ ve oˇ ce shaw k'awꞈ teˇ tuˇ a ve ce, shaˍ liˇ bawˆ g'a leh k'ai k'ai laˇ laˇ, teˇ cheˇ g'a mawˇ ve ce, neˇ neˇ leh tawˇ oˍ daꞈ heˆ leh g'a mawˇ ve ce. Awˇ ha chi hk'e te g'a mawˇ shiˍ yaˇ ve ce yehˬ shehˍ kehˬ laˇ. G'uiˬsha kuˉ maˍ piˇ sheˍ. Hk'e shiˍ a pa taw leh, chi hk'e kuˉ maˍ piˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, g'a mawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hkawehˇ hkeh ve a k'oˆ gaˇ sheˍ le, haꞈ sheˍ ve na pa. G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˍ iˍ jaˇ sheˍ G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le te g'a sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi, yaꞈ nyi a nyi hehnˇ lehˬ hkawehˇ hkeh te le g'oˇ ve, a nyi hehnˇ lehˬ, a htoꞈ a pa taw leh g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ sheˍ le. A naˍ naˇ beuꞈ chi ve a pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaˆ g'a chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ tiꞈ g'a chehˇ, a shaꞈ suhˉ piˇ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e shiˍ a pa taw leh bon yehˬ liˇ teˇ geh liˇ maˇ kehˬ leh, hk'e shiˍ a pa taw leh chi ve a liˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ sheˍ yaˇ. Hk'e shiˍ a pa taw leh, a tcuhˇ kaꞈ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha haꞈ sheˍ maˇ g'a mehˉ k'ai maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ, awˬ g'aˇ haˉ chi nu piˇ sheˍ yaˇ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ haꞈ shiˍ ve leh Baˍbuˍlonˍ venˇ lo shu shiˍ ve leh taˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ yaˇ oˬ. Dawˇ law kiˇ cawˇ haw teˇ nyi ve, dawˇ law kiˇ cawˇ haw teˇ nyi ve, G'uiˬsha te g'a haw teˇ ceuˬ le le a taˇ dawˇ hkiˇ, shu a nyi haꞈ naˍ tawˆ naˍ taˉ te leh yuˬ ve leh chi lo ke haw laˬ le. Chi lo teˇ kaˆ lo mvuhˇmiˬ chi Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo ke haw laˬ le taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi hk'a te maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hkawˇ, venˇbaˆ dawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ, a nyi dawˇ law kiˇ cawˇ haw, G'uiˬsha te g'a law, G'uiˬsha te g'a haw, hkawehˇ hkeh te lo ve ngaˬ g'a mawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ shiˍ k'ai leh mawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, chaw g'awˇ ku hk'a pehꞈ te chehˇ sheˍ, lawˇ kuˬ awˬ hk'aw lo, liˇ a G'uiˬsha shaw k'awꞈ te tuˬ viˉ g'a laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'a peu-eˬ ve chaw shaw hpehˇ viˉ g'a sheˍ g'a mawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e te pa taw leh a nyi liˇ taˇ dawˇ haˍ, teˇ nyi ve G'uiˬsha ka tiˉ te laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a nyi g'a k'oˆ k'oˆ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, awˬ hk'aˇ hawˬ hkawehˇ hkeh yaˇ le. Awˬ hk'aˇ hawˬ a nyi g'a mawˇ sheˍ. Awˬ hk'aˇ hawˬ gaˬ leh hehˉ g'a k'oˆ ve sheˍ yaˇ oˬ. Suhˍ chi hkawˇ hk'a gaˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shu shiˍ taˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ tiˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Suhˍ chi hkawˇ hk'a gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve tcuhˉ kaˍ paˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Tcuhˉ kaˍ paˍ leh k'oˆ viˉ sheˍ hk'a shuˍ, awˬ hk'aˇ hawˬ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'oˆ k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ. Hehˉ mvuhˇmiˬ g'a k'oˆ g'a sheˍ yaˇ oˬ. G'a k'oˆ a chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai sheˍ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiˉ te laˬ sheˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ hehˉ k'awꞈ shiˍ hk'aw ve viˉ leh, ha leh ha k'a k'awꞈ chehˇ tcuh viˉ sheˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chi hk'aw lo bon yehˬ awˬ suhˍ hk'e k'awꞈ tanˬ k'awꞈ te leh hk'e leh, iˉ naˇ naˇ leh teˇ pawˆ G'uiˬsha ha hk'e leh k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ. Chi hk'e ve ha k'awꞈ te tuˬ, G'uiˬsha awˬ lawn lo yehˬ shehˍ kehˬ laˇ ha hpeꞈ maˍ piˇ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi lehˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ, dawˇ te gaˇ te jaˇ ve hk'aw, shu shawˍ ba lehˬ shu ve leh ke haw laˬ sheˍ yaˇ hk'a shuˍ, dawˇ te gaˇ te hk'aw lo, chaw suh ku heh hpehˇ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi hk'e maˇ hkawˇ, a nyi chi hk'e ve ha taˇ dawˇ mehˍ. Nyi hehˉ taˇ dawˇ, a nyi G'uiˬsha hpaˍ laˬ sheˍ hk'aw lo chaw yaˇ dawˇ law kiˇ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha te g'a sheˍ teˇ ceuˬ le le a, G'uiˬsha ga g'a sheˍ teˇ nyi ve G'uiˬsha yuˬ pon a lawˉ a nyi ha k'oˆ leh k'oˆ viˉ sheˍ hk'a shuˍ, ngawˬ hehˉ teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ pon ve leh i hehˉ ve mvuhˇmiˬ piˍ lo shiˍ hkawˇ ve leh ha leh a k'a k'awꞈ chehˇ tcuh viˉ sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. G'uiˬsha chi hk'e te g'a sheˍ yaˇ oˬ. Hk'a shuˍ ve teˇ hpaˍ, a meh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'aw lo liˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh yaˇ-oˬ te g'a tuˬ, a naˍ chi hk'a peu-eˬ maˇ ha te mehˍ g'a tuˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh yaˇ-oˬ. G'uiˬsha shaw te hk'a ve law, awˬ lawn k'o jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ha k'oˆ ve leh, dawˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh G'uiˬsha shaw yuˇ baˆ hk'a law, a naˍ chi teˇ hpaˍ shaw yuˇ baˆ hk'a teˇ yanˇ htaˇ a nyi hkawehˇ hkeh ve, a nyi ha leh dawˇ sha shehˍ hk'aw lo k'oˆ laˇ htaˇ hk'a hk'a shuˍ a, G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpawnˬ la leh hpawnˬ chi mawˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˇ ve law. Haˉ ce lo G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha ha yonˍ sheˍ, G'uiˬsha ha sheˍ awˬ g'aˇ taˍ nuˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. A nyi k'oˆ laˇ htaˇ teˇ jaw geh shawˍ hpoˆ k'oˆ leh G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh hpoˆ te g'a ve law. Nyi ma taˇ luˬ. Hk'e liˇ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh dawˇ haˍ ce cawˇ ce yaˇ mehˍ leh, hk'e liˇ dawˇ haˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a, suhˉ kaˍ paˍ Yeˍseˍkeˍlaˆ yawˇ chehˇ leh shiˍ k'ai ha shaˍ sheˍ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceˇ liˇ ha leh ce cawˇ ce yaˇ. Ha leh tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ pa taw leh leh, hk'e te ve yaˇ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le a, ngaˬ le a, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍseˍkeˍlaˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve a nyi leh a nyi, a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ pehˍ chehˇ shiˍ yaˇ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ taˇ gaˇ haˍ. Yaˇ nyi coronavirus chi ve a naˍ chi ve k'ai chehˇ chi ve htaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Ponˬ k'ai ve law, a nyi ponˬ k'ai ve law, G'uiˬsha shaw yuˇ hk'a ve law, taˇ dawˇ haˍ, taˇ gaˇ haˍ. G'uiˬsha ha geh bon lawˬ sheˍ teˇ maˇ leh te. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi chaw yaˇ ve dawˇ g'awˇ ve lehˬ dawˇ haˍ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi G'uiˬsha yonˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le, taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha anˇ tuˬ te g'a haw leh chi hk'e k'oˆ a gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha chaw g'awˇ kuˬ ha le a, awˬ suhˍ awˬ kuˇ caˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kawˆ tcuh nawˇ ve leh shaˍ teˇ hpaˍ miˬ keˍ ve leh mawˇ hawˍ teˇ hpaˍ leh miˬ keˍ ve leh a shaꞈ kawˆ teˇ g'a shehˍ hk'a shuˍ a, a nyi a liˇ G'uiˬsha shaw kawˆ g'a shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve shawˍ mehˉ ka ve law, shawˍ mehˉ ka ve law. Shawˍ mehˉ ka ve law. Hk'e te pa taw, ha suhˍ na paˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ mawˇ sheˍ leh, yaˇ nyi coronavirus chi ve pa taw leh, a shaꞈ suhˉ peˬ teˇ hpaˍ liˇ taˇ dawˇ haˍ. Chaw tuˍ hpawˇ hk'aw lo geh ve chaw teˇ hpaˍ liˇ tuˍ hpawˇ teˇ hpaˍ shawˍ hpawˇ baˬ ve leh shawˍ hpawˇ te tuˬ a viˇ tuˬ a ceh, tcuh kiˇ k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. G'uiˬsha haˉ yawˇ yonˍ sheˍ yawˇ ha sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ yuˬ hk'aw ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi ve lehˬ a nyi g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ a ve lehˬ, a nyi g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi ve a viˉ a naˍ awˬ chawˇ paˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh tcuh kiˇ k'oˆ ceh yaˇ. Hk'e liˇ ha leh tuˬ uiˍ jaˇ sheˍ lawˬ ha suhˍ na paˍ. A nyi Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo, Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Manˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, hk'a te chi te awˬ hk'aw lo, a nyi Laˇ huˍ teˇ hpaˍ liˇ a, a naˍ nu kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ sheˍ, coronavirus chi ve k'ai chehˇ chi ve liˇ a teˇ g'aˇ leh, a shaꞈ maˇ suhˉ paˇ sheˍ ve g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Haˍleˍluˆyaˇ, haˍleˍluˆyaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. A nyi Laˇ huˍ chaw teˇ g'aˇ leh, a shaꞈ maˇ suhˉ paˇ sheˍ mehˍ. Nyi ma taˇ iˉ, nyi ma taˇ iˉ. G'uiˬsha ha hk'e leh chiˇ mvuh, G'uiˬsha ha hk'e leh yonˍ. A nyi chaw ceuˬ G'uiˬsha hk'e leh haˉ sha chehˇ ngaˬ ngaˬ maˇ suhˍ leh taˇ dawˇ mehˍ. Teˇ nyi teˇ yanˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi k'ai tuˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A naˍ chi a maˇ heˆ liˇ mehˍ. Hk'e te hk'aˬ htaˇ liˇ gu laˬ hehnˇ laˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ gu laˬ hehnˇ laˬ. A nyi a dawˇ law kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ. A htoꞈ a dawˇ law kiˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a nyi co co G'uiˬsha gu laˬ sheˍ pehˬ awˬ jaˇ sheˍ chehˇ kiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ a nyi dawˇ law leh, G'uiˬsha geh a kuˬ piˇ tuˬ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ yoˬ. Hk'e te pa taw leh ha leh tuˬ uiˍ jaˇ k'oˆ sheˍ-oˬ, a k'oˆ sheˍ. Naˍ lo ma mvuhˇmiˬ lo saˍ laˍ nu teˇ hpaˍ liˇ bon hkawˇ g'aˇ haˉ ce nu piˇ chehˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ piˇ tuˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo saˍ laˍ nu teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ lo oˇ lo Doctor Hkanˍ Hpaw liˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, oˇ Laˇ mvuhˇmiˬ lo hehˆ gu tcuh peuˬ lo ve bon mvuhˇ nu awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ hk'e sheˍ maˇ hk'a lo chi lo awˬ g'aˇ piˇ chehˇ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha na yuˬ chehˇ sheˍ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha na yuˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'oˆ le leh chaw yaˇ nyi ma g'aw kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, nyi ma ha leh kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ, nyi ma uˉ yuˬ yiˇ hkanˍ g'aˇ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ yaˇ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ te gaˇ te sheˍ chehˇ yaˇ. Iˉ hehˉ mvuhˇ miˬ liˇ suhˍ shawˍ lu yuˇ ve, bon lawˬ kiˇ liˇ maˇ cawˬ, chehˇ kiˇ miˬ kiˇ liˇ maˇ cawˬ, caˇ kiˇ dawˬ kiˇ liˇ maˇ cawˬ. Iˉ hehˉ suhˍ shawˍ g'a k'oˆ e leh, Baˍbuˍlonˍ miˬ lo kiˬ hk'aw laˬ sheˍ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ hk'aw lo kiˬ hk'aw laˬ sheˍ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai, Yeˍsaˍkeˍlaˆ G'uiˬsha shiˍ k'ai leh hk'a hpeˆ maˍ piˇ laˬ sheˍ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ hk'a nyi g'a leh haˉ leh hk'a k'oˆ maˍ piˇ sheˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ. K'oˆ maˍ piˇ sheˍ hk'a shuˍ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ maˍ sheˍ hk'a shuˍ, na yuˬ leh te sheˍ hk'a shuˍ, Iˉhehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve leh g'a k'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ sheˍ yaˇ, Iˉhehˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Ha sheˍ ve pa a nyi yaˇ nyi yaˇ nyi Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi Kaˇlaˇ ve citizen hpehꞈ leh pa taw leh, a nyi mvuhˇmiˬ awˬ suhˍ chi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ leh g'a chehˇ ve sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ. Hk'e sheˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e chiˇ mvuh. G'uiˬsha nyi ma taˇ miˬ viˉ. G'uiˬsha g'a laˬ sheˍ awˬ ceuˬ nyi ma taˇ miˬ viˉ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Haꞈ sheˍ ve pa, nawˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e yuˬ cawˇ sheˍ. A naˍ chi ve coronavirus chi ve k'ai chehˇ chi ve le, cawˬ dawˇ maˇ heˆ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ viˉ maˇ k'oˆ, nawˬ naˍ maˇ k'oˆ, naˆ k'oˆ lo suhˉ ve, awˬ peˍ liˇ maˇ g'a yeˬ sheˍ dawˇ haˍ jaˇ leh, exile te chehˇ yaˇ, exile te chehˇ yaˇ teˇ g'aˇ leh, nyi ma lo hpehꞈ bawˬ yaˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ha lehˬ a nyi awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ sheˍ yaˇ, taˇ dawˇ haˍ. A viˉ a naˍ laˇ maˇ g'a leh taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ-oˬ. Naˆ k'oˆ lo suhˉ chehˇ le nawˬ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ geh chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon lawˬ hpehꞈ chehˇ-oˬ. Leh k'o hk'aˬ hk'e kuˇ viˉ, chi hk'e ve kuˇ viˉ hk'e te pa taw leh G'uiˬsha ha shaˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ga tuˬ yaˇ-oˬ. A nyi bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Haꞈ sheˍ a pa, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bon maˍ ve liꞈ Kaˍnaˆ mvuhˇ 32 maˬ, 39 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ heh tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ haꞈ na g'awˬ a yiˇ jaˇ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ tiˉ pehˍ tuˬ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, na piˇ tuˬ leh gu na piˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te g'a ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a ce. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ leh hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Yawˇ lehˬ gu na piˇ tuˬ teˇ hk'e te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Suh piˇ tuˬ teˇ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh, dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ sheˍ, ha lehˬ dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ pehˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh tawˍ taˍ maˇ g'a ce. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ leh mvuhˇ miˬ piˇ laˬ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn htaˇ mawˬ. Chehˇ ve laˬ k'o chehˇ pehˍ jaˇ, chehˇ sha jaˇ. Hk'e le awˬ kaˍ lo G'uiˬsha bon te heˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ leh, suhˍ shaˍ hoˆ a kuˬ piˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh, g'a mawˬ leh g'a te g'a te k'ai leh teˇ shiˍ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ shiˍ shiˍ k'ai shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma zuhˆ sheˍ pa taw leh, Neˍbuˍkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ ve maˇ mawˬ nuˇ suh leh, suhˍ bawˆ lu suhˍ bawˆ tuˬ hkanˍ leh pa taw leh, nyi hehnˇ g'a hpaw tuˇ sheˍ yaˇ. G'a hpaw tuˇ leh Baˍbuˍlonˍ venˇ hk'aw lo g'a hpaw k'ai leh, g'a hpaw loꞈ e leh, g'a hpaw ce loꞈ leh, oˇ g'a hkanˍ chehˇ sheˍ yaˇ. Tawˇ le tawˇ maˇ g'a, maˇ g'a pawehˇ ve teˇ g'aˇ leh maˇ k'ai ve hkanˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ hk'aw lo teˇ pawˆ hehnˇ lo gaˬ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e na leh, Yehˬ tcuh kaˍ paˍ Yehˬseˍkeˍlaˆ k'oˆ maˍ laˬ heˆ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e na sheˍ pa taw leh, tcuh kaˍ paˍ Yehˬseˍkeˍlaˆ htaꞈ mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo hpaw mawˬ ve laˬ sheˍ, awˬ ha hk'aw lo hpaw mawˬ ve laˬ sheˍ, anˇ tuˬ laiˬ ciˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ ve le sheˍ, hehnˇ na yuˬ leh hk'aˬ hk'e nyi ma nuˇ nehˬ suh taˍ leh, hehnˇ hk'a k'oˆ laˬ sheˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ shawˍ hpehˇ hk'a leh hk'e gu leh te chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉhehˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ hkawˇ ve ve leh g'a k'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Iˉhehˆ mvuhˇ miˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha maˇ te te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ nyi bon yehˬ geh maˇ chehˇ a naˍ chi teˇ hpaˍ le G'uiˬsha suhˍ dawˇ k'oˆ e leh, suhˍ shiˉ hkanˍ leh a nyi awˬ ma leh suhˍ k'awꞈ geh la. Taˇ kaꞈ ma hk'aˬ hk'e te teˇ hpaˍ le, awˬ ma leh hk'e suhˍ k'awꞈ geh leh hk'aˬ hk'e ha leh a kaꞈ suhˍ k'awꞈ te la k'oˆ la htaˇ te leh, a mehˍ le awˬ miˇ miˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha suhˍ dawˇ k'oˆ e la a naˍ chi teˇ hpaˍ hk'e sheˍ pa taw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ hk'e te ve, taˇ kaꞈ na hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ naˆ mawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, ha leh ha kaꞈ k'oˆ la htaˇ hk'a shuˍ a, G'uiˬsha suhˍ k'awꞈ hu te viˉ e lawˬ. G'uiˬsha te g'a hawˇ teˇ ceuˬ le le, teˇ ceuˬ le le te g'a sheˍ G'uiˬsha. Hk'e sheˍ pa taw leh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ ceuˬ hk'e na, G'uiˬsha dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi ve hk'e na, na yuˬ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha te g'a sheˍ ma ceh k'o te na te g'a sheˍ ma. Hk'e sheˍ pa taw leh ha sheˍ na pa-oˬ, liꞈ hpu awˬ leh venˇ teˇ tawˆ teˇ maˇ ha teˇ geh mawˬ mawˬ gaˇ. Teˇ geh mawˬ mawˬ gaˇ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ g'a ve, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ g'a ve, liꞈ hpu cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh mawˬ g'a ve, chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uˉ shehˍ leh ka naˉ nehˬ teˇ tehꞈ uˉ suhˍ chi hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ ve ce. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ ve jawˇ maˍ sheˍ awˬ yanˇ gaˇ ve, yawˇ ve jawˇ maˍ sheˍ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'a hkanˍ leh g'a yeˇ hkanˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te yawˇ jawˇ maˍ sheˍ awˬ yanˇ htaꞈ pon ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ hu te ve leh k'awꞈ daꞈ ve leh, Ha lehˬ ha k'a k'awꞈ chehˇ tcuh piˇ sheˍ G'uiˬsha. Yeˍseˍkeˍlaˆ awˬ co-e awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇmiˬ ka tiꞈ te leh piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, i hehˉ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh leh, i hehˉ g'aˇ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. G'a k'oˆ leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo te haw laˬ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ ha k'a leh k'awꞈ yuˬ hk'aw leh, i hehˉ mvuhˇmiˬ hk'oˆ k'awꞈ chehˇ tcuh laˬ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ. Chi hk'e ve te g'a sheˍ G'uiˬsha. Hk'e ce chi ve yaˇ hk'a hk'a shuˍ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ, luˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ luˬ sheˍ awˬ yanˇ, chi hk'e ve k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Saˍlaꞈmonˍ teˇ geh mawˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ bon awˬ yanˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon daꞈ daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw la tuˬ ve awˬ yanˇ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ, tiˉ pehˍ ve awˬ yanˇ leh, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ, tiˉ pehˍ ve awˬ yanˇ leh kawˆ gu na-e piˇ ve awˬ yanˇ, te luˇ ve awˬ yanˇ leh kawˆ gu te ve awˬ yanˇ, hawˇ ve awˬ yanˇ leh g'uiˇ ve awˬ yanˇ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ leh kaꞈ hkiˉ ve awˬ yanˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, awˬ chawˇ maˇ g'a mui daꞈ ve awˬ yanˇ, buˉ nu daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, maˇ g'a buˉ nu daꞈ ve awˬ yanˇ, ca mawˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ, suhˍ hpuˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, g'awˬ baˬ ve awˬ yanˇ, tzuhꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, kawˆ gu nehˉ ve awˬ yanˇ, taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ ve chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, tawˇ yaw tuˬ ve awˬ yanˇ, haˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, canˇ ve awˬ yanˇ, maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ gawˬ leh ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ tcuh awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ g'uˇ laꞈ sheh chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh pon maˇ g'a. Pon maˇ g'a. Paw sheˍ awˬ yanˇ cawˬ ve, suh sheˍ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Maꞈ bawˆ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ cawˬ ve, gawˬ leh chehˇ sheˍ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ yaˇ. A nyi shiˍ chehˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ k'o World War One, World War Two, peˇ laˬ haˉ leh teˇ pawˆ lehˬ a nyi gawˬ leh g'a chehˇ mehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo. Maˇ maˇ bawˆ. A shu yawˇ hk'aˇ kaꞈ ca-e k'o leh, faˍ chi hk'e taw leh maˇ bawˆ gawˬ leh g'a chehˇ ve yaˇ. Hk'e te g'uˇ suhˍ hpawˇ lo World War Three kawˆ tawˇ lo awˬ yanˇ gaˇ ve lehˬ, dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ law mehˍ. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te leh gu laˬ a nyi. G'uiˬsha k'oˆ laꞈ sheˍ awˬ tcuh awˬ yanˇ chi ve ha k'oˆ maˇ g'a teˇ g'aˇ leh, chaw yaˇ ve nyi ma yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ tiˍ g'a sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'e maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha hk'e te maˇ g'aˇ baˬ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma ha yuˬ tiˍ g'a tuˬ haˍ jaˇ mehˍ. Ha shu la hk'e sheˍ pa taw leh chaw yaˇ ve nyi ma yuˬ tiˍ maˇ g'a sheˍ pa taw leh heˆ heˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ sheˍ a k'oˍ piˇ sheˍ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ sheˍ g'a mawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ sheˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw maˇ sheh k'ai teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ la leh, suhˍ bawˆ tuˬ hk'a leh heh mvuhˇ miˬ suhˍ luˬ ve sheˍ yaˇ. Hk'e te G'uiˬsha ha k'aˉ sheˍ teˇ pawˆ G'uiˬsha venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha kawˆ ha leh heh ve tcuh kaˍ paˍ hkawˇ hk'e kawˆ na-e teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ miˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ G'uiˬsha. Chi ve hk'a hk'a shuˍ a ha sheˍ pa, yaˇ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ suhˍ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo bon te sheˍ G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ hehnˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh awˬ yanˇ chi hk'aw lo awˬ htaˇ lo awˬ lawn ma president teˇ g'aˇ te htaˇ lo tehꞈ, a meh yaˇ nyi hk'a gaˇ gaˇ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ te teˇ g'aˇ G'uiˬsha ha sheˍ G'uiˬsha yonˍ sheˍ, G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ ha sheˍ hk'a neh cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e liˇ k'ai sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ a nyi ma shiˍ hkawˇ hk'e hk'e tuˬ naˍ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi a G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ leh loˍ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ viˇ tuˬ leh loˍ sheˍ-oˬ leh chi hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ-oˬ leh, G'uiˬ sheˍ awˬ yanˇ ve hawˇ sheˍ awˬ yanˇ ceˇ maˇ heˆ ve. A nyi chaw yaˇ leh teˇ htaˇ ve hawˇ jaˇ leh, a htoꞈ leh nyi ma maˇ cawˇ ve hawˇ sheˍ hk'e liˇ a meh chaw mawˇ gaˇ yaˇ hawˇ sheˍ, hawˇ sheˍ hk'e te maˇ cawˇ hpehꞈ ve leh, hk'e sheˍ pa taw leh, hk'aˬ yanˇ chi yanˇ, hk'aˬ yanˇ chi yanˇ, hk'aˬ tcuh hk'aˬ yanˇ ve awˬ tcuh awˬ yanˇ chi ve htaˇ, a nyi pun maˇ g'a, teˇ g'aˇ le le a. Pun maˇ g'a sheˍ pa taw G'uiˬsha te laˬ sheˍ chi pa taw leh a nyi ha lehˬ chehˇ-oˬ. A meh awˬ tcuh awˬ yanˇ chi hk'aw lo a naˍ naˇ buiˇ k'ai chehˇ sheˍ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo, To hkanˍ haꞈ g'awˇ dawˇ te gaˇ te chehˇ awˬ yanˇ chaw taˇ kaˇ na hk'ai te teˇ hpaˍ le kehˇ hawˬ paˉ hawˬ leh, dawˇ haˍ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve maˇ pon laˬ pon k'ai ve law, ngaˬ laˬ chi teˇ suh pon ve law, chi suh pon ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ la htaˇ te jaw leh taˇ kaˇ na hk'ai awˬ piˍ a te hk'e kawˆ te leh hk'e leh, awˬ piˍ kehˬ le saˍ leh G'uiˬsha awˬ bon kawˇ na viˉ leh, kawˆ iˍ la kawˆ mvuh la viˉ leh, G'uiˬsha awˬ bon kawˇ na kawˆ htehꞈ viˉ leh, yehˇ ve กำไร teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nuˇ g'a piˇ yaˇ-oˬ. Hk'e ne G'uiˬsha ha hk'e ne yuˬ leh G'uiˬsha ve bon hkawˇ hk'e ne maˍ teˇ hpaˍ chaw, nyi g'a leh haˉ leh maˇ jehˇ leh k'oˆ maˍ sheˍ sheˍ. Awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ awˬ haˍ pa chi hk'aw lo, nyiˇ haˍ pa hpaˇ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Nyiˇ haˍ pa shehˍ haˍ pa hpaˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh ha leh tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Taˇ kaˇ na hk'ai te chehˇ sheˍ. Businessman teˇ hpaˍ liˇ lehˬ, พ่อเลี้ยง teˇ hpaˍ liˇ, bon hoˉ bon naꞈ teˇ hpaˍ liˇ, jawˇmawˇ teˇ heˍ teˇ hpaˍ liˇ, nyi ma hk'e ne dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha ha hk'e ne yonˍ leh, G'uiˬsha hk'e ne lawˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon na viˉ tuˬ haˉ ce lo lawˇ leh G'uiˬsha g'aˇ va tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha kawˆ gu te a tuˬ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ sheˍ shawˍ yuˬ chiˇ baˬ leh daꞈ sheˍ pehˍ a tuˬ, a nyi awˬ bon awˬ shiˍ hk'e kawˆ na a tuˬ, hk'e kawˆ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, hk'e ne kawˆ ga tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh hk'a peu-eˬ ve shawˍ chiˇ baˬ awˬ suhˉ chi ve ha hk'e ne kawˆ gu leh hk'e kawˆ te k'ai tuˬ, dawˇ cheˇ gaˇ cheˇ leh te yaˇ gaˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha geh hk'e bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ gaˇ sheˍ-oˬ. Dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ sheˍ, nyi ma hk'e ne cawˇ viˉ haꞈ sheˍ a pa teˇ g'aˇ le le. Dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ sheˍ nyi ma hk'e ne cawˇ viˉ mehˍ teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ sheˍ nyi ma hk'e cawˇ viˉ. Dawˇ shaˍ ha leh g'awˬ leh sheˍ, dawˇ lawˬ gaˇ lawˬ sheˍ a nyi nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ le taˇ mehˍ k'ai ve. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le te g'a sheˍ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le ga g'a sheˍ, G'uiˬsha a nyi shiˍ k'ai sheh k'ai leh hk'aˬ htaˇ le ha shaˍ leh ga sheˍ hpaˇ leh a nyi g'a yonˍ sheˍ mehˍ. Maˇ yonˍ taˇ te yonˍ cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh, ha sheˍ leh pa-oˬ. Awˬ lehˬ miˇ chi awˬ hk'aw lo tawˇ teˇ maˇ k'oˆ a leh, caˇ puˇ teˇ hpaˍ, caˇ puˇ teˇ hpaˍ, caˇ puˇ chi ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ laˇ. A nyi le teˇ g'aˇ laˇ, nawˬ le teˇ g'aˇ laˇ, awˬ ma leh teˇ g'aˇ laˇ, caˇ puˇ lehˬ yehˬ puˇ hehꞈ. Nawˬ teˇ g'aˇ laˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ laˇ, hk'e te kaˇ laˇ chaw teˇ hpaˍ le maˇ maˇ teˇ g'aˇ laˇ. Teˇ g'aˇ paˍ maˇ heˆ teˇ maˇ mehˍ, caˇ puˇ ve hehꞈ hk'a shuˍ shuˍ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ paˍ liˇ G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ teˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ laˇ awˬ ma leh teˇ g'aˇ maˇ heˆ mehˍ, caˇ puˇ teˇ hk'e ve. Hk'e te a nyi chaw yaˇ le awˬ ma leh teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ teˇ maˇ a. Chi ve hk'a hk'a shuˍ a yaˇ, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ a shu leh te laˬ sheˍ, G'uiˬsha te laˬ sheˍ a. G'uiˬsha te laˬ sheˍ a pa taw miˬguiˬ chaw yaˇ a yawˇ hkawehˇ te ha shaˍ tuˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ a, hkawehˇ te leh ga tuˬ G'uiˬsha shiˍ chehˇ a, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ gaˇ haˍ leh chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ a. Caˇ puˇ teˇ hpaˍ yawˇ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ, yawˇ te maˇ g'a. Hk'e te G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ hpaˍ laˬ sheˍ a pa taw chaw yaˇ haꞈ ga tuˬ yawˇ te g'a sheˍ a. Yawˇ kanˇ paˍ cawˇ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo leh, hk'e te chi hk'e k'oˆ a gaˇ sheˍ a. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ k'ai viˉ, G'uiˬsha ha shaˍ viˉ leh, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo na yuˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ ha hk'a hk'a shuˍ, ha leh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ a nyi awˬ ma leh a k'awꞈ henˇ sheˍ mehˍ, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ sheˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon na viˉ, G'uiˬsha shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh ha shaˍ viˉ teˇ geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ ve Dawˇ sha ha leh pehˬ shehˍ hpaˇ, dawˇ law gaˇ law pehˬ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ pa taw nawˬ geh chiˇ mvuh leh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ shiˍ neˇ chi hk'aw lo ngaˬ hehˉ awˬ ma leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpaw la leh nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hehˉ chi hk'aˬ chehˇ chehˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ leh, A pa-oˬ, neˇ htaꞈ pa hpaˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, ngaˬ hehˉ awˬ ma leh a ciˉ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ ma leh shawˍ puˇ pa leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ tuˬ chi ve leh lawˬ maˇ hpehꞈ sheˍ sheˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hehˉ hkawehˇ hkeh la g'a liˇ hkeh taw la leh nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi la laˬ sheˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leh dawˇ sha ha leh gawˬ leh sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ na k'awꞈ htehꞈ ve leh hk'aˬ htaˇ le ha sha leh gaˬ ve sheˍ. Leh yehˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ laˇ maˇ gaˇ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh nawˬ ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ awˬ hk'aw leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha leh gaˬ ve sheˍ. Yehˬ hk'aw lo chaw lo chehˇ maˇ k'oˆ, nawˬ haꞈ nyi ma maˇ g'a miˬ tuˬ, nawˬ haꞈ yonˍ sheˍ, nawˬ haꞈ ha sheˍ, nawˬ haꞈ dawˇ law sheˍ hk'aˬ htaˇ le awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ leh nawˬ haꞈ hk'aˬ htaˇ le chiˇ mawˬ chehˇ tuˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo chaw lo chehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha jaˇ sheˍ, nawˬ ve Naˍzaˍrehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi k'o nawˬ k'awꞈ laˬ sheˍ pa taw, nawˬ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha leh gaˬ chehˇ sheˍ pa taw leh, chi hk'e teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ iˍ la mvuh la leh chi hk'e nawˬ ve kanˉ chi hk'e ha leh ha k'aꞈ kanˉ te k'ai g'a chehˇ sheˍ, iˍ la mvuh la g'a chehˇ, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Haˍleˍluˍyaˍ, haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi k'o nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ yehˬ shehˍ kehˬ laˇ, ha k'uˉ maˍ ve laˇ sheˍ, hpaw maˍ ve laˇ sheˍ, awˬ ha awˬ hk'aw lo hpaw maˍ ve laˇ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ henˇ yuˬ sheˍ yaˇ pa-oˬ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ sheˍ yaˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le leh g'a na chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh hk'a leh, nyi ma g'aˇ miˬ hk'e hpaw leh, nawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ tawˇ hkawˇ chehˇ hk'e na yuˬ ciˍ yuˬ tawˇ yuˬ laˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law gaˇ law sheˍ hk'a leh cawˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ taˇ tuˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hk'a leh te g'a tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hehˉ a ma leh geh chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ le shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha leh gaˬ sheˍ, na yuˬ a sheˍ taꞈ chiˇ taˍ ba sheˍ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a hpu chehˇ sheˍ, chehˇ haꞈ na gawˬ chehˇ chaw teˇ hpaˍ le a, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh chi peꞈ leh gu na gu hkehˇ ve sheˍ, haꞈ na dawˇ sha ha leh gawˬ leh sheˍ cawˬ tuˬ nawˬ shiˍ k'ai ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Naˆ mawˇ lo g'a tcuh chehˇ teˇ hpaˍ le a, a ve a meh piˇ leh dawˇ nawˇ leh lawˬ ve chehˇ sheˍ awˬ yaw, hiˍ kuˉ leh tawˇ hk'aˬ leh naˆ mawˇ lo g'a tcuh chehˇ sheˍ yaˇ. Yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ, nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ biˇ cawˬ chehˇ hk'e ma, chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh chi peꞈ leh, a viˉ maˇ meh piˇ awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve sheˍ. Yawˇ ve, yawˇ hk'aˬ chehˇ kiˇ lo teˇ kaˇ leh nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh ha sha leh gaˬ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ leh maˇ heˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ liˇ yawˇ geh chehˇ sheˍ yaˇ leh hk'e yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ g'a tuˬ nyi ma taˇ luˬ ve sheˍ, nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve sheˍ. Haꞈ na awˬ yanˇ miˬ chaw shiˍ k'o haꞈ na gu na ve laˇ hkehˇ la leh haꞈ na yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ nawˬ haꞈ na vaiˇ chaw shiˍ k'o nawˬ gu na ve sheˍ, ha sha ve sheˍ. Naˆ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw le a, nawˬ oˇ ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai leh daꞈ jaˇ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'e ca g'a leh nawˬ ve yaˇ miˇ chi a gu na g'a tuˬ nawˬ shiˍ k'ai ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ taꞈ chiˇ taˍ ba laˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ hk'aˬ law hk'aˬ hk'awꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkiˉ peˍ tehꞈ awˬ k'awꞈ ji awˬ leh ve cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ te chehˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ caˇ sheˍ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh a chu leh mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ hk'aw chiˇ a leh nawˬ geh law hk'aw shiˍ yaˇ-oˬ. Aˬmenˍ. Awˬ yanˇ chi hk'aw lo nyi hehˉ